banget guys. Jajan bareng Reni part ke-7 edisi es krim viral. Video ini aku ambil beberapa minggu lalu dan ini ada tempat es krim baru gitu di dekat sekolah anak aku namanya Frozen. Dan mereka tuh udah punya banyak cabang banget gitu loh guys. Jadi berawal mereka tuh jualan di depan Alfamidi dan sekarang mereka udah punya gerai sendiri. Karena banyak banget varian es krimnya dan aku lagi pengen banget cobain yang sundae coklat. Aku pakai toppingan choco chip sama kacang. Ini tuh enak banget dan ini aku pakai yang cup 10.000. Terus aku langsung mampir ke toko teman aku yang dekat banget sama sekolah anak aku dan aku cobain langsung. Ini bite pertamanya, rasanya tuh enak banget guys. Aku kasih rating 10 karena ini jujur banget rasa coklatnya tuh seenak itu. Dan aku juga sempat coba ini yang rasa vanilla dan selalu aja tuh rame guys. Pas aku balik tuh serame ini. Terus juga mereka tuh ada varian es krim yang lainnya. Tuh kalian bisa lihat ada yang kayak pakein boba. Terus juga toppingannya bermacam-macam dan harganya masih worth it. So jangan lupa like dan follow.